Yang geutanyoe muliakan, ayahanda rohani geutanyoe bersama beserta bunda dan keluarga yang sudah sekian lama berusaha memaksimalkan keadaan yang ada, melanjutkan amanah yang dititipkan oleh Baginda Rasulullah sesuai dengan sunnah dan tarekat yang beliau terima, yang telah diwariskan oleh para guru-guru sebelum beliau neuwoe keunoe u teumpat nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, hingga dengan saat nyoe masih senantiasa setia, tidak ada keluh kesah di dalamnya. Semampu yang bisa, itulah tugas yang mulia kepada geutanyoe bersama. Artinya, mari kita teladankan, kita contohi apa yang telah beliau lakukan. Abi adalah ureuëng syik daripada ulôn tuan pribadi. Sigohlom neuwoe keunoe gampông, watée mantong di Mudi, beliau adalah ayah, salah sidroe daripada ayah ulôn tuan watée di Mudi. Watée nyan, Abi neupeubeuet kamoe, neupeubeuet kamoe glah peuet. Watée glah kamoe glah peuet, beungoh nyang teumeubeuet glah kamoe adalah beliau. Dan nyoe kali nyang keudua lôn jak bak balée Misbahut Tulab. Secara pribadi, tapi peumaáh, meunyoe lewat hampir tiap hari kadang, ataupun 3 minggu tiga pasti na lewat. Cuman hana meupiôh, hana meusinggah. Terkadang-kadang lewat teungoh malam ataupun lewat teungoh maghrib. Meulet-let ngon watée, ya. Dan jeuet keu saboh masalah treuk, balée kan lé bak thon. Ha, jadi di lôn jak jameun toe bak binéh jalan. Até lôn lewat-lewat lôn kalon ho ka balée meutuwah nyan. Jadi tijak tanyoe, tanyong, "Mupat mantong balée, mupat, trok keunan ka gadôh balée." Rupanya ka tamong keunoe dalam. Jadi, Abi peumaáh, bék weueh-weueh até neuh, bék beungéh-beungéh neuh keu lôn. Lôn kon aneuëk nyang hana teuingat keu ureuëng chik. Kan hana bersyukur di ateueh putra mantong nyang ka neubri keupada kamoe, teutapi neupeumaáh lôn nyoe, di situlah mungkin kekurangan. Piôh. Di situlah mungkin kekurangan yang besar. Dari diri ulôn tuan, dan nyan lôn akui di antara tidak berkah waktu seorang murid adalah tak sempat menjenguk gurunya. Artinya, tapeukha-peukha lah. Meunan cit neupeugah alamat dan tanda bungong durhaka. Aneuëk durhaka ngon mak, durhaka ngon yah. Watée na neubri lé Allah, tapi kita tak sempat menziarahi orang tua. Baik ureuëng syik tanyoe mantong udeb ataupun ureuëng syik tanyoe ka neuwoe bak Allah. Kita lewati makbarahnya, jangankan berhenti mendoakan untuk kebajikan keampunan orang tua, melihat pun tidak. Itu anak durhaka. Jadi lôn uroe nyoe bèk neupeudurhaka lôn abi. Bèk neupeubungéh droeneuh keu lôn. Ya. Lôn mohon meunan cit Pak Abidi Blang Pulo, bèk neupeudesya lôn. Walaupun neuteupeue na lewat lôn bak jalan, hana lôn piôh, kon sombong. Kadang meunyoe lôn piôh roh teungoh malam, mengganggu. Maka dalam hal nyan, lôn paksa watèe adak hana gèt tapeuteuntèe hai acara uroe-uroe. Hana lôn tuho lhèe lé. Taneuk kheun malam. Pih lagèe haba nyan, ka leupah lôn meujanji ngon ureuëng laén, ka teuntèe ngon ureuëng laén, sehingga beuklam dari Lhoksukon hana woe lé u Jeunieb, takot kop han trok meubalek teulat. Meupiôh beuklam di geudong, beungoh meulangkah keunoe, mungken lhèe leuhô treuk lôn lakèe izin untuk balek u Jeunieb, karena teumalam beuet i Jeunieb, lheueh beuet, teungoh 10 mungken, teubiet keumbali na pengajian umum di Matang. Na meudeh jeuet tasambong, meuseu teumalam ataupun malam minggu, hana peue-peue, talakèe izin di malam bak ureuëng nyoe i Jeunieb. Tetapi karena ka lheueh tameujanji ngon gob, maka nyoe lôn lakèe meu'ah beurayeuk that-that. Nyoe tameuduek-duek siat dalam bersilaturahmi, dan lôn pribadi lôn jak saweue ureuëng chik tiga treuk. Lôn harap, lôn mohon dengan ketulusan, bèk abi peuweueh droe keu lôn. Takot meuninggai lôn han seulamat iman. Jadi bahaya tanyoe nyang ka lheueh berguru dengan agama, tak setia dengan guru, maka di saat engkau membelakangi ini dunia, maka pulanglah engkau, na'udzubillah, dengan su'ul khatimah. Karena su'ul adab, maka su'ul khatimah. Selanjutnya, takzim wa ikraman kepada mandum gurèe-gurèe kamoe, gurèe-gurèe ulôn tuan nyang na di sinoe, dan kepada mandum ureuëng chik kamoe, Teungku Geuchik, Teungku Imum, para perangkat gampông, ketua pemuda, dan segenap para dewan guru. Selanjutnya kepada mandum adik-adik, rekan-rekan, para remaja, para pecinta ilmu agama, para muhibbin terhadap Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga rasa mahabbah geutanyoe kepada Rasulullah nanti pada suatu ketika, sebagaimana yang telah dijanjikan oleh Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Allah telah memberikan itu kepastian dari awal mula hingga nanti setelah hari kiamat, Allah mengizinkan kepada Baginda Muhammad yang tidak diberikan kepada orang lain. Artinya, Rasulullah berhak membela siapa yang patut dibela dan lengkap dengan persyaratan pembelaan. Meureumpok pembelaan Nabi singoh na syarat. Lagèe taikot sidang inoe lam donya ti. Salah seorang warga negara Indonesia bermasalah dengan hukum, ataupun kita perlu kejelasan hukum. Tentu saja di saat ada acara persidangan, di saat digelar persidangan di meja mahkamah hakim, yang pertama, sebelum Geutanyoe ikuti persidangan, menunggu keputusan, tentu saja di mana-mana ada pengadilan, di situ ada pembelaan yang terbela, yang dapat meringankan, dan ada tuntutan yang dapat memberatkan. Keputusannya nanti setelah terbaca semua persoalan, baru na keputusan bak hakim. Meunyoe taikot sidang, inoe di nanggroe geutanyoe, nanggroe Indonesia, tanyoe tamita pengacara, nyang jeuet dibela lé pengacara, nyang pertama warga negara. Nyang kedua, lheueh geutanyoe warga negara, pada terdakwa ada kebajikan dan juga ada kesalahan. Artinya untuk diperbandingkan, mengingat menimbang, meunyoe bahasa awaknyan. Selanjutnya, yang hak untuk dibela, ikalon seberapa besar kebajikan yang dia lakukan dan seberapa besar kejahatan yang dilakukan. Nyoe inoe donya. Teungoh uroe kiamat, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Pembela tunggal nanti pada hari kiamat adalah baginda Nabi. Ateueh izin soe Rasulullah neubri pembelaan? Di ateueh izin Maliki Yaumiddin. Raja, hakim di atas segala hakim-hakim. Yaumul Qadha, hari menunggu keputusan. Syarat barô meureumpok pembelaan Rasulullah deungoe, meunyoe bunoe tapeugah kita mesti warga negara. Nanti pada hari kiamat barô meureumpok bantuan Rasulullah. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Neupeugah lé Allah Taala inoe donya, "Muhammad, akan Aku berikan." Akan bak Allah, la'alla dalam Al-Quran, nyan kan mudah-mudahan, tapi tahkok meunyoe Allah Taala peugah. Saufa, benarkah itu terjadi? Akan terjadi. Tapeugah tanyoe, berarti meunyoe akan terjadi, kadang terjadi, kadang han. Bak geutanyoe. Tapi meunyoe Allah Taala kheun, "La'allakum, la'allakum turhamun," maksudnya, "La'allakum tuflihun." La'alla, faedah meunyoe tanyoe ureuëng beuet lam dayah, la'alla nyan litaraji. Harapan yang tak ada kepastian bak tanyoe makhluk, nyan makna la'alla. Tapi meunyoe ngon Allah, ngon Nabi, nyan kon la'alla taraji. Saufa akan datang. Pajan? Kon uroe kiamat tu, dari donya nyoe ka mulai. Dari donya nyoe karena pembelaan-pembelaan dari Rasulullah. Le that pembelaan Rasulullah kepada geutanyoe. Yang hana mungkin bisa geutanyoe sebutkan dalam waktu yang sangat singkat. Lagée uroe nyoe, karena cinta Rasulullah itu cinta suci kepada umatnya. Cinta Rasulullah abadi. Kita mesti memaksakan diri jangan sampai mengkhianati cintanya Rasulullah. Nabi ka nati neujok keu geutanyoe. Rasulullah mencintai kita bukan dengan perasaan, tapi Rasulullah mencintai umatnya dengan kehidupan. Rasulullah pertaruhkan semua yang beliau dapati dari Allah hanya untuk umat. Nyan beutingat. Maka bék takhianat. Cinta suci Rasulullah nyoe bék takhianat. Sampai-sampai trok bak tingkat, salah satunya, Rasulullah neulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeudeuk lôn mantong, bék neupeudeuk umat lôn." Sehingga teungku hana ureuëng lam donya nyoe umat Nabi Muhammad nyang deuk leubeh bak 3 uroe. Deuk tanpa makanan berhari-hari itu tak ada. Kenapa? Karena Rasulullah menjamin di hadapan Allah, "Ya Allah, sép lôn teuk, bèk neupeudeuek umat lôn." Nyoe sayang neuh keu lôn, ya Allah, bèk neupeudeuek umat lôn, takot awaknyan han ék disaba. Ubena keupahitan nyan neubi keu lôn mantong, ya Allah, bèk neujok keu umat lôn. Nyoe ban Nabi keu geutanyoe. Tapi tanyoe seunang-seunang mantong, biasa mantong. Hana persoalan keu desya teudum, seolah-olah mantong le that desya gob. Tabaca na, tetapi merasa hana, melihat ada, mengakui tidak, nyan pengkhianatan. Watèe sakét tarék nyawöng, nyang kalon sakét nyan kon ureueng tok, kon para sahabat mantong. Jibril memalingkan wajahnya. Tak tega Jibril melihat kesakitan yang dirasakan oleh Rasulullah di saat uroe sakratul maut. Tapi Nabi neutanyong dalam singkat watèe nyan, "Pakon Jibril hana tem kalon di ateueh lôn peuet droe, hana sayang, hana galak neuh lé keu lôn?" "Kon Muhammad, han siap. Maaf Muhammad, saya tidak bisa melihat." Karena sakét that, meumet-met aneuk gaki. Meumet-met kulét. Watèe teungoh sakét tarék nyawöng, peue neukheun lé Rasulullah teungoh sakét nyan? Nyan ka abéh leumbot. Tidak ada manusia dalam dunia ini yang ditawarkan panjang usianya bila telah sampai ajal, tidak ada lagi tempo-tempo. Hana nego-nego. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimun." Mafhum jih peue? Tak ada kekuatan yang bisa membelakan seseorang daripada kematian. Tak ada kekuatan, kekayaan apapun yang kita miliki sekarang, baik di langit ataupun di bumi, yang bisa melepaskan diri daripada kematian. Tak ada. Pakon? Maté janji. Udép ata geubri. Sedangkan maté janji. Hidup boleh lama, boleh singkat. Kematian bukan dipercepat, tapi sudah ditetapkan. Nyoe geutanyoe nyoe mandum dah. Nyoe geutanyoe nyoe makhluk-makhluk berkasus. Kasus kita besar. Peue teuma kasus geutanyoe, kasus jak lam donya nyoe besar. Kita sudah memasukkan diri terjun dalam lembah kejahatan. Bak pamflet geutanyoe ipat meutuléh, pamflet pesantren, Misbahud Dulam, seberkas cahaya yang ingin menyingkirkan kegelapan. Misbahud Dulam, pelita di dalam kegelapan. Itulah ilmu. Oleh karenanya, sawa lé geutanyoe nyoe, sebenarnya kita ini siapa? Kita adalah teroris. Sampai salah dengar. Nanti kai peugah lé awak nyoe lom, nyang ka gakui droe keu teroris. Kita adalah terornya Malik Maut. Arti teror pula, terus-menerus diikuti, dibuntuti. Kita berhenti, beliau berhenti. Kita berjalan, beliau mengikuti. Hana pat tasembunyi. Hana pat meusawa. Karena maté ata kanang. Tanyoe tasé-sé bak maté. Ho tasé. Allah Taala geupeugah udép, geupeugah maté, teuntèe. Antara udép ngon maté, teuntèe. Geutanyoe tamita raseuki, maté nyan cipta geutanyoe teuh. Rezeki dengan kematian itu kedua-duanya ciptaan Allah. Tinggal siapa yang lebih duluan engkau dapatkan. Kalau kita tidak ditemukan oleh rezeki, maka kita akan ditemukan oleh kematian. Nyang keujeuet le kejadian, ureueng maté bak mita raseuki. Nyang neupeugah lé ayah tu, habéh raseuki bak mita raseuki. Teungoh lé-lé raseuki, nyang keu raseuki nyan ya habéh. Kita sebenarnya adalah satu makhluk yang kesalahan kita besar, sehingga vonis dari Allah, Sang Hakim, Sang Raja telah memvonis, "Kullu nafsin zaikatul maut." Peue keuputosan keupada geutanyoe? Vonis bukan seumur hidup. Hukumannya adalah hukuman mati. Droeneuh lôn tinggai preh pajan geukhok palée selanjutnya. Kutukan pertama sudah, Allah telah memvonis, "Kullu nafsin zaikatul maut." Kamu mati. Tapi tanyoe mantong tajeuet rilek bak wifi. Teungoh beungoh meuninggai. Nyan hai dia mantong kirim-kirim SMS, bang kampung. Memang tanyoe pungo, pungo. Nan teupeue, nan turi lé ureuëng pungo. Ureuëng pungo, ureuëng hana geutong seumiké nyang seubeutôi jih payah geupike. Lagée ureuëng pungo-pungo meujalan. Ha, nyan si ureuëng ka pungo. Tapi nyang brat pungo geutanyoe. Ha, nyan lé ureuëng nyan pungo model nyan. Geutanyoe pungo model laén lom. Teupareksa saban cit. Ha, al-junun funun. Pungo nyan le macam. Geutanyoe pih sakét tadi. Zaluman jahula. Kita bodoh. Rasulullah neupeugah 'oh watée hari terakhir di dunia. Neutawarkan lé Allah Taala bak Rasulullah melalui Malik Maut, melalui malaikat Izrail. Singkat cerita tapeugah dan tanyoe sabab ka lheueh tabeuet-beuet, ka lheueh tadeungoe-deungoe, neupeugah lé gurée dan ka lheueh tabaca dalam kitab, nyang bahwa neupeugah lé Allah Taala bak Malik Maut, "Wahai Izrail, kalau Muhammad meminta tempo, maka tangguhkan. Dia itu kekasihku." Nyoe keuh nyoe teungku nyang hayeue. Di saat Allah telah mengakui kita Habibnya, geutanyoe geucinta lé Allah, maka akan ada tawaran-tawaran yang di luar logika. Keu ureuëng laén hana geutawar lé Allah Taala, tapi keu Nabi geutanyoe Nabi Muhammad neutawar lé Allah. Nan teuoh lé keujadian. Neupeugah lé Allah Taala bak malaikat Jibril, "Wahai Jibril, itu kekasihku. Aku sangat cinta kepadanya. Jangan biarkan kekasihku itu menderita. Maka cintailah dia. Ini rahmat yang sebenarnya." Cuman peue nyang payah tapeubuet, nyan habéh tapeugah inoe. Ha, lôn uroe nyoe peue, ikot muhadharah siat. Ha, ikot muhadharah keulai, ya. Ha, lôn kira aju sidang skripsi nyan. Ha, empat juri tu. Ha, dia mengiang di wadah. Kau salah. Ha, salah tabaca nyoe masalah tu mendung tu. Ha, nyoe uroe nyoe lôn sidang, ikot sidang. Ha. Tameudoa bèk na, ha, bèk na banding-banding, eh. Ha, beuliau uroe nyoe bèk banding-banding lé. Ha, insya Allah Taala. Tanyong lé malaikat Izrail, "Mangkiban ya Allah?" Meunoe, cit tanyong bak Muhammad, "Ya Allah." Mi peugah lé Muhammad, "Bèk lé, bèk salah-salah kacok keusimpulan." Gèh lé Allah. Di saat ka meureumpok dua ngon Rasulullah, peue neupeugah lé Izrail? "Muhammad, hai Nabi teuka teupeue, jamé teuka neupreh, ka siap Rasulullah." Rasulullah sudah tahu yang bahwa Izrail berjumpa. Ka lheueh neukeubah watèe lé Rasulullah. Hana neujak taho lé. Nabi teuh hana neujak taho lé, ka lheueh neupeuteuntèe lé Allah Taala dengan keadaan kurang sehatnya Rasulullah, maka Rasulullah hanya menunggu detik-detik terakhir. Lheueh peugah-peugah haba ngon sahabat, peugah haba ngon keluarga, bacut sapat, neubri naseuhat lé Rasulullah, neubri wasiat. Watèe ngon Izrail, neutanyong, "Muhammad, Allah Taala berpesan, Allah berpesan bak lôn, adakah benar engkau ingin pulang? Tetapi meunyoe gata hana tawoe lé Muhammad, maka lôn, lôn lakèe izin. Pajan gata ka taneuk woe, tapeugah, lôn bantu." Maté, keu Malik Maut bèk tapeuyö droe teungku, nyan seulangké teuh. Sidroe linto barô nyang han geutem meungon ngon seulangké, tak ngon maté geuh hana peurumoh. Meunan cit sidroe ureueng inong nyang hana geutem meugot ngon seulangké, nyan hana lakoe nyan sampai maté geuh. Man beda seulangké lawét nyoe ngon seulangké jameun, nyan seulangké lawét nyoe paket. Até tapeuriksa le pangkai seulangké lawét nyoe ngon seulangké jameun. Seulangké jameun meunoe 30 persen. Ha, jameun ureuëng-ureuëng awai nikah, ha, meunyo teukeudi geupakèk seulangké, pakèk seulangké gampông, nyan 10 persen, 10 mayam, simayam nyan. Tanggong jaweueb boh namiet. Tujoh goe meumeugang dah intat ulée kubeue. Simayam. Lawét nyoe hana lé ata nyan. Karena ka canggih. Ha, sehingga meuseulangké sabe keudroe-droe ya ju. Ha, TikTok seulangké, Facebook, WA, nyan seulangké model-model baru. Nyan keujeuet, 'oh watée keunong peungeut, hana pat seutôt. Nyan seulangké biet-biet meunyoe ureuëng, nyan teuteumpat rumoh. Malek mawöt nyan seulangké nyoe. Oh, tapeubungéh droe keu malek mawöt. Hanjeuet plueng bak malek mawöt na. Karena melalui kerja beliaulah sehingga kita bertemu dengan yang paling kita cintai. Ha, karena na geutem bantu lé malek mawöt. Meunyo han geutem cok geutanyoe lé malek mawöt, neupeureumpok geutanyoe, ha, meureumpok-meureumpok teuh. Jadi lheueh meureumpok ngon malek mawöt, baru meureumpok geutanyoe dengan kekasih. Marahkah beliau, marahkah dia, ataupun sayangkah dia kepada kita, nyan lheueh trok seulangké teuk baru tateupeue. Neupeugah lé Rasulullah, "Wahai malaikat Izrail, bék lé neupeutempo. Saya sudah sampai pada janji." Watée neutanyong lé Jibril, lé malaikat Izrail, "Neuwoe uroe nyoe Muhammad peue hana? Meunyoe droen hana neuwoe, maka lôn woe." Watée ka siap droen peugah, neujaweueb lé Rasulullah, "Sudah selesai tugasku, wahai Izrail. Teukeudi lôn hana lôn tem woe uroe nyoe, peue teuma tugaih lôn lam donya nyoe?" Nyoe bék lalée-lalée. Baik adik-adik, santriwan ataupun santriwati, bék lalée teuh. Bék lalée ban deungoe. Ha, tacok hikmah bacut sapo. Neutanyong lé Rasulullah, "Kalau seandainya aku tak pulang hari ini, aku meminta ditangguhkan kembali kematianku, apa yang mesti aku lakukan?" Geutanyong lé Rasulullah. Tugas lôn ka selesai. Bahkan nyoe ka treb neubi bonus lé Allah Taala keu lôn. Nyan ka neupeugah lé Rasulullah, ka treb bonus keu lôn. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Sudah berapa bulan itu? Sudah berapa hari itu? Dari tanggal 9 Zulhijjah, nyoe uroe nyoe ka Rabiul Awal neupeugah lé Rasulullah. Tidak cukupkah? Bahkan lôn ka malée neupeugah lé Rasulullah. Teukeudi lôn langkée tinggai inoe dalam donya nyoe lom, peue teuma tugaih lôn, neutanyong lé Rasulullah. Allah mengutuskan daku untuk memperjuangkan ini agama. Sedangkan Allah telah memberi pengakuan. Agama artinya perjuangan itu telah selesai. Berarti lôn ka abéh tugaih, lôn ka pensiun. Meunyoe lôn lakée tinggai dalam dunia nyoe, malée lôn neupeugah. Berarti lôn nyang tinggai inoe donya nyoe, lôn duek-duek ngon aneuk lôn sagai. Lôn meuduek-duek ngon cuco-cuco lôn. Lôn meuduek-duek dengan sahabat-sahabat lôn. Kan hana berharga, neupeugah lé Rasulullah. Kalau saya minta, Allah memberikan. Bahkan saya tidak meminta, Allah menawarkan. Bék Izrail, lôn woe. Janji ka trok. Watée neutarek nyawöng, meunyo ka meunan tapeugah Muhammad, lôn lakée meu'ah, meunyo teukeudi sakét tapeugah selembut-lembutnya. Nak meujeuet neupruh lé Izrail, neupruh. Tapi begitulah. Peue neukheun lé Rasulullah dalam sakitnya? Ya Allah, watée neutanyong lé Jibril, "Muhammad, lôn lakée meu'ah, lôn nyang ho laén beuh, hana lôn jak saho inoe lôn duek." Di samping Rasulullah Izrail. Di samping Rasulullah malaikat Jibril. Makhluk terhebat. Panglimanya malaikat. Nyan nyang dampingi watée Nabi woe bak Allah. Neupeugah lé Rasulullah, "Dudoe deuh su, ya Allah. Meunyoe lagée nyoe sakét tarék nyawöng, ya Allah, bék neupeusakét keu umat lôn. Ya Allah, himpunkan semua rasa sakit itu kepadaku. Biarkanlah aku yang membawa ini kesakitan. Jangan engkau merasakan, jangan engkau rasakan, peurasa, bék neupeurasa, ya Allah, sakét nyoe bak umat-umat lôn. Adakah yang berani menjamin? Na ureuëng lam donya nyoe nyang item theun sakét droe. Ngak bék sakét keunoe. Meunyoe na nyang keu mak teuh teungku. Meunyoe na nyang keu yah teuh. Watée sakét geutanyoe geutem duek sampéng sakét droe-droe geuh. Tetapi meunyoe deungon ureuëng laén sukar kita bisa mendapatkan hal-hal yang demikian, maka syukurilah. Syukur kepada Allah. Mita ileumé saba beurayeuk, mita ileumé syukur beurayeuk, supaya bék dok tanyoe dalam dunia nyoe. Peue? Oh, nah. Pai meutulah rama. Laut tu na. Gawat kata kau. Dia nak geuthée jeuem lé ureuëng inoe deh, ha? Imeum su jeuem lé ke? Oh, poh 12 dah. Poh 12 malam ni imeum su. Nah. Peureulée cit laram nyan, na tateuh jam pajan leuho. Ka. Jadi, nyoe uroe nyoe, tanyoe taduek inoe, adakah kita akan mendapati itu nanti pada hari kiamat, artinya syafaat? Nyan tergantung. Tergantung soe geutanyoe. Meunyoe bunoe tapeugah dalam pembelaan, baru meureumpok beuwarga negara, kita mesti pulang dalam keadaan selamat iman. Nyoe nyang payah tausaha. Até maté tanyoe beuseulamat iman. Kiban cara ngat seulamat iman deh, beutatem amalkan Islam, bék jeuet keu pengkhianat dalam Islam. Kiban cara ngat ék taamalkan ubena nyang na dalam Islam, bila kita kepingin untuk mengamalkan semua yang ada dalam Islam, maka jangan bosan-bosan mencari ilmu agama. Allah neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Di antara sunnah Rasulullah. Hari ini kita memperingati Maulid Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya? Peue tujuan tapeugét Maulid? Kita secara tidak langsung benar adanya mengakui Muhammad itu ada. Nyoe geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Benar tidakkah kita ini umat Nabi Muhammad? Tergantung seberapa besar bahagian yang kita ambilkan untuk mengakui kehadiran baginda Nabi Muhammad. Meunyoe peugah lahé Nabi Muhammad, mandum teungku peugah lahé Nabi Muhammad. Hana meucé ureuëng Islam. Adak kafé pih peugah. Muhammad nyan na, tapi lawan. Nyang kafé-kafé sampai ngon uroe nyoe, nyang hana geubri hidayah lé Allah. Muhammad itu ada, mereka mengakui. Tapi mereka tak percaya beliau adalah utusan Allah. Nyoe tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Tanyoe uroe nyoe tapeugét Maulid. Peue makna peugét Maulid? Peugét Maulid artinya kita ingin memaulidkan kembali apa yang telah termaulidkan dengan sebab kehadiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kehadiran Baginda Muhammad hanya penjamin. Kehadiran Rasulullah adalah wasilah untuk tersampainya rahmat Allah kepada semua makhluk yang ada dalam dunia. Hana meucéh tanyoe manusia. Lheueh lahé Nabi Muhammad, maka di saat itulah ubena yang namanya kezaliman, apapun yang namanya kejahatan, pelan pasti Rasulullah berjuang untuk menghadirkan, demi untuk menghadirkan rahmat Allah kepada semua makhluk. Nyan tugas Rasulullah. Maka sehingga troh bak geutanyoe cit. Nyoe uroe nyoe tanyoe tapeugét Maulid. Semoga lheueh acara nyoe beuna seumangat keu geutanyoe bacut-bacut sapo. Meunyoe tatanyong, keupeue lé Rasulullah neupeulahé lom lé Allah? Kenapa Allah Taala menghadirkan Baginda Muhammad, nabi yang selanjutnya ataupun rasul yang selanjutnya? Adakah belum cukup dengan rasul-rasul yang lain? 313 droe rasul. Na nyang peugah leubeh dari Nabi Adam sampai trok bak Nabi Musa, sampai trok bak Nabi Isa. Akhirnya Allah Taala memilih satu lagi yang terakhir. Itulah baginda Nabi Muhammad yang neukheun nabi akhir zaman. Ho na teungku mandum. Tanyoe sering tadeungoe nyang bahwa donya karab kiamat. Donya ka bak ujong. Donya karab kiamat, donya ka bak ujong. Hai aneuk meutuwah, hai syedara meutuwah, mita jalan keuseulamatan. Nyan haba ureuëng awai. Itanyoe tatanyong, pajan ilée akhé zameun nyan? Hai, geukira donya ka akhé, nyan keuh bak Nabi Muhammad boh. Soe Nabi Muhammad? Khatamin Nabi. Soe Nabi Muhammad? Nabi yang dihadirkan pada akhir zaman. Nabi nyang geupeulahé lé Allah Taala bak akhé donya. Akhé masa, itulah Rasulullah. Berarti dari uroe lahé Nabi Muhammad, nyan sama dengan dunia sudah lampu kuning, tidak lagi lampu hijau. Sehingga bacut-bacut. Karena nyang nan ata jih raya, nyang nan beunda nyang rayeuk, adak maté pih bacut-bacut. Kan hana sama, Teungku. Tasamprot naleueng. Tacok ubat samprot, tasamprot naleueng. Tacok racôn, taculok lam bak u. Ék meusigoe maté bak u ngon naleueng? Ha. Pakon? Rayam nyawöng nyang na bak bak u, meunan lah kira-kira. Tasamprot naleueng bagah meuninggai karena ubit-ubit. Tasamprot bak kayèe raya-raya, nyan trép dang layèe ilèe. Maka tanyoe hana kiamat-kiamat lagoe. Donya nyoe raya geupeugah. Tapi tabandeng deungon peue laén, ubit. Geupeugah donya nyoe ubit that, adak ubit pih tanyoe habéh tajak. Seumayang tanyoe, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Dubna rayeuk nyan Allah. Hana nyang rayeuk di ateueh rayeuk Allah. Meunyoe bak Allah Taala mandum ubit. Nyang gohlom tapeugah kiamat, nyang gohlom tapeugah langét, gohlom tapeugah bumoe, gohlom tapeugah malaikat. Raya that nyang ka lheueh neucipta lé Allah. Maka kudrah nyang na bak Allah, kudrah nyang meliputi semuanya. Geutanyoe tapeugah kan, donya nyoe ubit. Tapi adak ubit han trok tajak barangkapeue tapeugah. Nyoe geutanyoe nyoe lam donya taduek. Soe geutanyoe watèe taseumayang? Kita adalah makhluk terkecil yang berada dalam pandangan yang kecil. Kita makhluk paling rendah, kita makhluk paling kecil, berada pada satu tempat yang kecil. Nyang peugah kecil soe? Penciptanya. Ubena raya donya. Óh lheueh nyan donya nyoe padum boh benua, padum boh nanggroe. Berapa negarakah yang ada dalam dunia? Indonesia salah saboh nanggroe. Di nanggroe Indonesia nyoe padum boh provinsi. Geutanyoe salah saboh provinsi taduek nyang na di Indonesia. Óh lheueh nyan saboh provinsi padum boh keucamatan. Saboh keucamatan padum boh desa. Lam saboh desa padum boh jurông. Lam saboh jurông padum boh rumoh. Padum boh lampôh. Nyoe geutanyoe nyoe tinggai lam gampông nyoe, aléh jurông peue nyoe. Tabandeng ngon ata nyang cék-cék jih, ék han leumah cék geutanyoe ngon Allah, maka jangan takabur. Peue lawan Allah Taala, soe geutanyoe talawan Allah. Makanya ureuëng hana meuiman hana meurumpok syafaat uroe kiamat. Nyang keudua, meunyoe geutanyoe nyoe beutôi umat Nabi Muhammad, tanyoe meusti taakui lahé seumayang limong watée lheueh lahé Nabi Muhammad, ya. Lahé puasa Ramadan lheueh lahé Nabi Muhammad. Lahé pakaian yang terjaga daripada api neraka setelah kelahiran Nabi Muhammad. Artinya aturan yang lengkap lheueh lahé Nabi. Ka selesai bandum dalam perjuangan Rasulullah. Hari ini kita menyambut kembali, memperingati kembali hari kelahirannya Nabi Muhammad. Berarti secara tidak langsung kita juga mengakui. Nyoe bék lé akui ngon haba, akui dengan kehidupan. Muhammad benarlah utusan Allah, Muhammad benarlah seorang hamba yang telah memperjuangkan kehidupan yang nyata, bukan untuk dunia, tetapi untuk akhirat. Kehidupan dunia hanya pura-pura. Bèk tamabéh dah. Barangkaban jeuet hebat tanyoe lam donya, tameuninggai. Maka nibak uroe nyoe, sejauh manakah kita telah bisa memahami? Sering, bahkan kon sering, ka terhafal dah nyan. Tanyoe ka terhafal ayat nyan, insya Allah. Cuman nyang hana terhafal lom maknanya. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Na teuteungoh lé ngon ék taikot Nabi Muhammad. Artinya makna teuteungoh ék, kiban cara tapeubuet supaya kita ini selama hidup di dunia, semoga kita menjadi orang yang bisa mengidolakan Rasulullah dalam 24 jam. Hanjeuet teungku idola nyang laén. Nyang geuizinkan untuk mengidolakan hanya Rasulullah. Nyan peurintah Allah Taala, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sesungguhnya Muhammad itulah idolamu. Muhammad itulah idamanmu. Dan beurangkasoe mantong nyang ka jeuet, nyang ka mampu mengidolakan Rasulullah dalam kehidupan, berarti kamu adalah umatnya. Nyang mengakui umat kan geutanyoe. Tanyoe jak teuwak-teuwak. Tanyoe jak peugah-peugah lôn nyoe umat Nabi Muhammad, upacara awak kah inan memperingati Maulid Rasulullah. Maulid mawöt teugeungieng geutanyoe meugram-gram lé kawoe. Artinya meunoe tanyoe berbicara tapi mengkhianati. Bèk ilèe tapeugah ata nyoe, ata tapeugah nyoe. Lheueh taseumayang ku, lam seumayang gohlom lheueh, lam seumayang ju brôk akai teuh. Nyang gohlom tateubiet u luwa seumeujid mantong tatika musala. Gohlom tapeugah ka meubalek. Göt keudeh bak tapeugah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Na warah teuh putra tapeucaya. Nyang ka jeuet beuklam roh kukheun ideh ilôn teukot. Nyoe tanyoe nyoe manusia siteungoh arwah. Meuwét-wét lam donya, tapi nyang kubé buet hana sadar lé, hana gak warah. Wajjahtu wajhiya, nan teupeue arti lé? Aku persembahkan jiwa dan ragaku untuk siapa? Wajjahtu wajhiya, aku menghadap, ya Allah. Nyoe keuh makna seumayang, tujuan seumayang. Keupeue tanyoe taseumayang? Kita membawa laporan sehari semalam lima kali. Dalam sehari semalam, limong goe geutanyoe wajéb lapor. Bukan 1 kali 24 jam. Na ureuëng lam donya nyoe geumeulapor bak Allah dalam sehari 1 kali 24 jam, sigoe geulapor droe geuh. Mantong lam donya nyoe, pajan? Maghrib. Maghrib ramé droe ureuëng meulasah, lapor. Ha, lôn mantong. Lôn mantong wét-wét u lam donya nyoe, ya Allah. Wajjahtu wajhiya, geuyue seumayang tanyoe siuroe simalam limong watée. Pakon? Seumbahyang nyoe kompas kehidupan. Malaikat geuteumanyong bak geutanyoe, "Ya Allah, nyan soe hamba Droeneuh? Nyan ho ka ijak, eh?" Ka preh lé satri wolom. Bék gabuek geupeugah lé Allah. Iji na tugaih droe hana sama ngon awak droe keuh. Bunoe tapeugah wajjahtu wajhiya, aku persembahkan jiwa dan ragaku. Watée tabaca doa iftitah, neupeugah lé Allah Taala bak malaikat, "Ka tuléh nyang ka ipeugah lom, wajjahtu wajhiya." Iji memang imu udeb sigohlom geupeugah lé Allah. Nyan lam seumayang dan aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, ya Allah. Siapa yang mengajari itu pengakuan kepada kita? Nyan iktiraf geutanyoe, ikrar geutanyoe di hadapan Allah. Maka salat itu penting. Kenapa penting? Sejauh manakah kepentingan salat? Di situlah letak kehambaan seorang hamba. Meunyoe puasa na igok-gok, awak Yahudi na ipuasa. Uroe Asyura Yahudi ka ipuasa bandum. Ipeuwajéb puasa awak Israel uroe 10 Muharram. Itanyoe pih tapuasa tapeugah. Hana beda anggu, awaknyan ipuasa, tanyoe tapuasa. Nyang keujeuet Israel nyan hana meucéh di Palestina. Daerah geutanyoe na cit. Meu-Israel. Tapeugah tanyoe tameuseudeukah, padub tanyoe meuseudeukah ngon gob meuseudeukah. Ya awaknyan silang Quran juga geupeugah lé Allah Taala, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum." Kafir tak segan-segan menginfakkan hartanya untuk menghancurkan agama Allah. Infak deh. Meunurot droe. Maka lé geutanyoe beusadar teuh. Nyan nyang ka tapeugah-peugah nyan, Nyang peurunoe geutanyoe Rasulullah. Rasulullah neupeurunoe lé Jibril. Jibril neupeurunoe lé Allah. Tabacalah lé geutanyoe doa iftitah. Nan tukon hana gét-gét kai teukuk treb ka taseumayang. Itanyoe teuka tajak beuet doa iftitah ka sering hana tabaca lé, ka tateupeue sunan. Maka cukôp meutangeue akai teuh. Sigohlom tajak beuet na baca ata nyan. Ah, watèe ka tajak beuet ban ka tateupeue sunan, yeh, kupike wajéb rukon. Nyan ban cara nyan. Peugah droe umat Rasulullah, Nabi 24 jeuem neuseumeubeuet. Seulama na ureueng jak beuet sabe neuseumeubeuet. Maka tanyoe juga geuikot Rasulullah meunyoe mampu taseumeubeuet, nyang ka neukheun aliman. Lé geutanyoe hana tajak beuet, tanyoe hana malém teuh. Maka buruh tanyoe lam kawan ureueng jak beuet, lagèe para sahabat geubeuet sabe-sabe. Nyan umat Nabi Muhammad. Tanyoe meunyoe taakui droe umat Nabi Muhammad, maka akui pula apa yang terlahirkan dengan sebab kelahiran baginda Rasulullah. Semoga kita mampu mengamalkan. Allah Taala neupeugah, "Meunyoe gata ka jeuet keu umat Muhammad, berarti gata sama cit," neupeugah lé Allah. Muhammad itu makhluk yang Aku haramkan neraka menyentuh dia. Han jeuet nuraka ipeutoe droe ngon Rasulullah. Dan beurangkasoe mantong umat Muhammad nyang ka lôn akui lôn nyoe umat Muhammad, maka gata juga akan bebas daripada neraka. Tapi itu tak mudah. Na syarat, Bu. Nyoe tanyoe keu umat Nabi Muhammad, tapeugah droe ka. Peugah droe umat Nabi Muhammad mangat. Ikot lagèe geupeubuet lé Nabi untuk peugah droe beujeuet keu umat Nabi Muhammad nyang susah. Peugah droe umat Nabi Muhammad mangat. Hai peugah-peugah nyoe. Soe umat kah? Umat Muhammad. Ka beutôi. Bak peugah. Tapi untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad membutuhkan pekerjaan besar. Allah Taala neupeugah, hana mangat-mangat mantong beuh jeuet kah keu umat Muhammad. Sabab meunyoe droe ka jeuet keu umat Muhammad, nyan bebas neuraka keudroe keuh. Hana lé meurusan ngon neuraka. Peue treuk lé syarat ngat jeuet keu umat Nabi Muhammad? Nabi Muhammad nyan kekasih Allah. Allah Taala kekasih nyan keu Rasulullah. "Habibi," kata Allah. "Muhammad, engkau itu adalah kekasihku." Tabeudôh geutanyoe taheu-heu na Rasulullah, tapi brôk akai teuh. Piôh-piôh. Ha? Meulakoe geutanyoe hôi lé peurumoh gob di bungéh teuh. Peurumoh tanyoe ya hôi lé lakoe gob di bungéh teuh. Ha? Ipura-pura ngieng. Brat ju keudeh cemburu teuh, lip-lip boh. Hampah ju ulèe teuh. Ha. Allah Taala neucinta Rasulullah benar-benar cinta. Tabeudôh geutanyoe tapeugah droe teuh, tapeugah geutanyoe, "Muhammad itu kekasihku, habibiku. Kalau benar engkau tak menyakiti Muhammad, aku izinkan," neupeugah lé Allah. Na neuteu'oh ilèe, ngat bèk roh lé geutanyoe ureueng sakiti Rasulullah, Allah menawarkan tiga poin. "Liman kana yarjullah," siapa pengikut Muhammad yang benar? "Liman kana yarjullah," yang pertama manusia yang meyakini akan bertemu dengan Allah. Pat tanda ureueng nyang yakin bertemu dengan Allah? Lam surat Al-Kahfi Allah Taala neupeugah, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha." Kalau kamu yakin bertemu dengan Allah, maka tugasmu hanya beramal yang baik-baik sahaja. Nah, meunan akai teuh nyoe. Hai dia ka meulawok-lawok. Göt lé siat, ilhab lé ilok. Lagèe ureueng pungo keuturonan, na Taiwan buleuen ka ilhab. Meunan di nyoe tiban-ban gajian puléh dari adat tika akhé-akhé buleuen. Nyan brat ju masalah. Ngon ureueng sakét jeuet keu dawa. Ureueng sakét jeuet sayang. Tapi 'oh watèe ka dit péng langkeh deh, ka masalah. Nyan keunong jiwa tanyoe, keunong ulèe kon siblah, ka saboh deungoe. Beu treuk keusadaran. Pakon ék jeuet keu susah. Ata singoh han geubi seumiké uroe nyoe nan beugöt. "Wala tahmilu hammal mustaqbal, wala tahmilu hammal mustaqbal, fa innahu fi yadillah." Hai manusia, neupeugah. Naseuhat keu geutanyoe geupeugah lé ulama. Wahai hamba Allah, janganlah engkau membebani dirimu dengan perkaramu pada besok hari. Karena sesungguhnya yang engkau risaukan hari ini, dia itu ada dalam tanggung jawab Allah. Geutanyoe tiep peususah droe nyang ka geujamin lé Allah. Nyang hana geujamin, nyan hana susah teuh. Raseuki ka lheueh geujamin lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bèk ilèe tapeugah ureueng, na leueng na makanan. Itu nyang susah teuh. Nyang hana geujamin lé Allah Taala beuhe teuh. Liman kana yarjullah. Pengikut Nabi Muhammad yang beutôi adalah orang yang selalu ingat akan bertemu dengan Allah. Han tajeuet peubrôk akai droe keu han geutueng lé Allah. Yang kedua, wal yaumal akhir. Yang biet-biet ureuëng nyang beutôi-beutôi nyoe umat Nabi Muhammad, orang yang percaya ada hari kiamat. Kiban ilée makna percaya hari kiamat? Lôn kupatéh na uroe kiamat, desya mantong tapeubuet. Meunyoe mantong peubuet desya, nyan tanyoe sulet. Khianat geutanyoe. Masa geutanyoe tapeucaya na kiamat? Berarti meunyoe tapeucaya na kiamat, kita mesti percaya seyakin-yakinnya pada hari kiamat itu ada mizan, ada hisab, ada sirat, ada syafaat, ada syurga, ada neraka. Orang yang percaya ada kiamat, maka dia tidak akan pernah berani berbuat dosa. Kenapa? Akan berurusan dengan api neraka. Tanyoe tapeugah tapatéh uroe kiamat, desya mantong tapeubuet, ibadat han tatem, sulet. Yang terakhir, wa zakarallaha katsira. Ha, terus-meneruslah geutanyoe ingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ha, bék tuwoe-tuwoe teuka Allah. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin dalam Al-Quran. Ha, teruslah kita saling mengingati dalam kebajikan, saling menghimbau untuk bisa memisahkan diri daripada kejahatan. Semoga maulid geutanyoe kali nyoe beuneubri keukuatan lé Allah Taala untuk mengamalkan semampu, beuneubri mudah cara lé Allah. Ha, bak tapeugét acara nyoe, rasa mahabbah tanyoe kepada Rasulullah, nyoe bék na lé tinggai-tinggai seumayang teuh, bék lé brôk-brôk akai, bék lé dengki-dengki, bék lé paki-paki, bék lé main-main perasaan. Karena hidup ini singkat, tak sempatlah engkau untuk saling dengki-mendengki. Siat udeb, masa tanyoe tareumpok beubungéh droe teuh keu gob? Han sép umu teungku, meunyoe tajak peuhabéh masa keu warna gorden gob. Meunyoe jaga phan droe teugohlom gob mupat ka sibok ngon warna gorden gob. Mangkon jawai keunoe. Ata droe keu droe tahan tareumpok uroh, tajak uroh gob. Keuluwarga droe teugohlom mampu tauroh, ka tauroh ureuëng laén. Maka jangan terus-menerus kita menggagalkan dakwah Nabi dalam udeb dah. Ha, kesimpulan, peue makna tapeugét maulid uroe nyoe? Kita ingin menghidupkan kembali dakwah Rasulullah dalam kehidupan, baik kehidupan besar ataupun kehidupan kecil. Artinya, walaupun geutanyoe keluarga kecil, maka sampaikan dakwah Nabi dalam udeb. Meunyoe hana, teungku, nyoe parah laju-laju udeb nyoe. Ha, bék lé tapeugagal. Ayah yang posisi pada ayah, sampaikan dakwah Rasulullah dalam keluargamu. Keuchik, sampaikan dakwah Rasulullah dalam masyarakatmu. Lé ureuëng kaya, sampaikan dakwah Rasulullah pada hartamu. Lé tanyoe nyang gasien-gasien, sampaikan, amalkan dakwah Rasulullah dalam hidupmu. Ureuëng alim, amalkan, sampaikan dakwah Rasulullah dengan ilmu. Insya Allah, meunyoe peuet boh nyoe berlaku, akan ada perubahan baru, akan ada kehidupan baru di sisa-sisa usia geutanyoe bak masa yang akan datang. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu tanyoe na tameunazar saboh leumo. Leumo nyang tameunazar nyan peue jeuet geupajoh lé ureuëng nyang meunazar? Han. Tameunazar tasie leumo saboh. Tanyoe ureuëng po nazar, ureuëng po leumo. Ka lheueh geusie ka geutagun, ka masak, ék jeuet tapajoh? Han. Kon tanyoe mantong han jeuet pajoh. Ureuëng nyang tatanggong nafakah lé geutanyoe juga han jeuet. Aneuëk peurumoh teuh. Ha, dan ureuëng laén nyang dalam tanggong jaweueb geutanyoe, miseu lagée mak teuh, nyang geuyue tanggong. Hana tina ureuëng laén nyang tatanggong lé geutanyoe, tapi kon nasab, kon darah. Ha, na nyang ilzam jih, ilzam mengikat, artinya lazim tanggong mengikat, na lazim tanggong kon mengikat, taikat keudroe teuh. Ha, kana tapeugah lé geutanyoe bak ureuëng, nyoe droeneuh teukeudi peue barang kapeue, meunyoe teukeudi na beurhajat nyoe beurhajat jih, nyan ngon ureuëng nyan geutanyoe hana urusan. Cuman hubungan geutanyoe secara mukmin, sesama mukmin, sesama Islam. Beuban droeneuh meunyoe na masalah neupeugah bak lôn. Meunyoe hana breueh neucok bak lôn. Nyang bék neucok ata gob. Meunyoe hana péng neupeugah bak lôn. Bék na mutang sagoe nyoe, tamutang sagoe jih. Hana ngon tabayeue treuk. Nyan ureuëng nyan na geukheun ureuëng tatanggong nafakah lé geutanyoe? Nyan hana. Ha, nyan ureuëng tabantu lé geutanyoe. Ha, tetapi meunyoe keu ma keu yah teuh, ha, keu aneuëk, Nyan roh. Mang kiban cara ngat jeuet tapajoh? Meunyoe roh pajoh bagi. Han sah. Meunyoe tanyoe hawa tabagi. Hai tapeugah bak ureuëng tagun. Tapeugah bak ureuëng tagun. Neubi hai droe keu bayeue. Neumeuseudeukah bayeue. Jadi geubeudôh ureuëng nyoe gajok ramé-ramé. Ha, nyoe pat seudeukah kamoe keudroe. Sabab nyan teuka tameunazar, nyan milék kon lé milék tanyoe. Nazar, wakaf, ha, nyan rab-rab saban dua. Berarti ka tapeumilék kepada Allah. Wakaf tapeumilék keu Allah. Tanyoe hana hak campur tangan lé inan. Ha, ka glah teuh. Ha, ka glah ngon masalah kepemilikan. Meunyoe tameunazar, baru jeuet tamiliki lé geutanyoe ataupun jeuet tapajoh ngon seudeukah ureuëng laén. Ha. Nyoe teukeudi meunyoe salah ilong na ureuëng peutupan teuh. Ha? Ha, na bi empat, ha, na gurée-gurée geutanyoe. Nyoe kujaweueb ubé-bé jeuet, meunyoe han teukeudi han jeuet kuubah aju. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na tanoh ka geuwakaf keu gampông. Peue jeuet geupeugét keu teumpat peumeukaman umum? Mohon pencerahannya, Abiya. Iji wakaf payah ikot si wakif. Hanjeuet ubah-ubah. Meunyoe teukeudi tanoh nyan geuwakaf keu meulasah, nyan sama dengan hanjeuet taubah keupada peue laén. Geuwakaf tanoh keu seumeujid, hanjeuet jak cok keu meulasah. Geuwakaf tanoh keu meulasah, hanjeuet cok keu seumeujid, walaupun raya seumeujid ngon meulasah. Geuwakaf tanoh keu gampông. Nyoe wakaf keu gampông nyoe kiban idong. Nyoe payah tameureumpok ilée baru tateungoh jaweueb kan, tameureumpok ngon ureuëng wakaf ataupun ngon ahli waréh ataupun ngon nazir. Nyoe peutanyaan singkat that, salah kujaweueb tu masalah lôn. Nyoe nyang brat salah droe pun tu. Makanya hana tateungoh, nyan lagée ureuëng nyang tanyong cit. Nyang geutanyong huköm sikrek, masalah hana geupeugah. Lagée ureuëng inong nyang tanyong, "Ilong Teungku, lakoe lôn ka 4 thon hana geuwoe-woe." Ho ka geujak, hom ka hék kubang larée hana ipuwoe-puwoe geuntun. Rata ureuëng ka kuat peugah, "Ék jeuet kupasah gata." Hana jeuet jaweueb. Hana geupuwoe nafakah sapeue tan geujok nyoe, tan geujok jih, tan geujok, hana geujok nafakah lé lakoe geuh. Sedangkan meunyoe hana kirém lé nafakah nyan lagée-lagée hi, hai peue ka gasien lah lakoe nyan. Geujak gata huköm, ék jeuet tapeugah, "Oh, meunyoe lagée nyan ka 4 buleuen leubeh, ka pulo ka peuet, meupeue ilée tapeugah 4 thon, 4 buleuen." Ka masalah gata nyan na. Ka mulen gata nyan pulom ka geukheun-kheun barang-barang kapeue. Kadang na roh geumeuseumpah-meuseumpah. Ha, ku oleh bakah, ka pulan ka puléh. Nyan gohlom teuntée Teungku iteubiet surat pasah. Nan teuka, kadang peurumoh nusyuz. I peurumoh geujak peugah bak geutanyoe lakoe salah. Salah droe hana geupeugah. Jeuet pasah, iteubiet pasah di ateueh rekom tanyoe. Nyan gadôh peurumoh gob tatanggong jaweueb donya akhirat. Hakim. Ipéh palée lé hakim, adak bak hakim that pih. Jeuet geutaleuek lé hakim meunyoe seb syarat. Meunyoe hanjeuet, hanjeuet. Nyang ka jeuet peureulée keu saksi, peureulée keu sumpah, peureulée nyoe, peureulée jih. Nyoe lagée peutanyaan peue jeuet tanoh, sikrek tanoh nyang ka geuwakaf keu gampông. Geucok geupeugét keu lampôh jeurat. Iji nyang wakaf keu makbarah, makbarah teuh. Keucuali lé ureuëng wakaf meunoe. Lé ureuëng wakaf, geuwakaf untuk maslahah umat. Makanya ngat leubeh bermanfaat kan até tawakaf, tatanyong ilée. Nyoe meuteun na tanoh, tanyoe i gampông nyoe. Tanyoe hana i gampông nyoe. Reuncana tanoh nyan tanoh peugét keu wakaf. Leubeh gét tawakaf jih meunyoe tangieng, meunyoe tangieng seumeujid ka na, peue laén ka na. Teuma tanoh nyan tanoh wakaf. Keupeue tawakaf? Leubeh gét meunyoe bahasa wakaf ngon umum manfaat. Bék susah ureuëng jaga. Nyoe tanoh lôn ka lôn wakaf. Keupeue neuwakaf? Untuk maslahah ureuëng Islam. Artinya untuk kepentingan ureuëng Islam. Watée geukheun kepentingan ureuëng Islam, itamong kuburan-kuburan. Ha, itamong nyoe, itamong jih. Tapi intinya, bila sudah ditentukan untuk satu nama ataupun ka geuarahkan keu saboh nama, nyan hanjeuet u laén. Meuteuk teukeudi lagée kana lom, nyang na dawa-dawa cit ladôm peugah jeuet, ladôm peugah han. Tanoh wakaf, dudoe geuwakaf keu dayah ataupun geuwakaf keu balée. Dudoe ka ipeudong rumoh sikula. Jeuet nyan peue han, na ureuëng peugah sama-sama pendidikan. Tapi watée geukheun pendidikan, nyang geuwakaf keu agama ataupun geuwakaf keu balée, nyan beuet nu. Tapi na ureuëng peugah sama-sama pendidikan, nyang kubé buet han tajeuet peugah nyan. Keucuali lé ureuëng wakaf meunoe, nyoe tanoh lôn ka lôn wakaf. Keupeue? Untuk pendidikan umat. Pendidikan kiban? Barangkapeue jih asai pendidikan. Meunan lé cara peugah, bék susah ureuëng teungani. Bék na tanoh wakaf tanyoe 3 mete, susah ureuëng 3 kilo. Lagée ureuëng nyang wakaf seumén seumeujid sabe-sabe na. Asai trok ureuëng seumeujid, asai ka trok wakaf, seumén sabe-sabe. Teungku nyang pat na seumén lôn, lôn wakaf seumeujid saboh sa, trok laén saboh sa, trok laén saboh sa. Anoe na tawakaf-wakaf. Geupike lé lheueh tapeugah seumeujid ngon seumén tok. Busoe hana soe jok. Ongkoh utôh hana soe bayeue. Geutanyong lé ureuëng po seumén, hana neucor-cor goe seumén lôn, ngon peue kucor ngon igoe habéh tapeugah. Kiban cit, cok péng mé ju keunan bak teumpat pembangunan, nyoe pat péng lôn neupaké beujeuet keu wakaf barangkapeue jeuet. Nyan nyang cara ureuëng wakaf. Bék tameuseudeukah teuh saboh sa seumén, susah panitia. Teuka mantong dam. Até kreueh seumén gob mantong dawa lom. Padahai meunoe, hai ureuëng nyang geuwakaf aju-aju, geuwakaf seumén-seumén. Sabab teungku khatib até geupeugah seumeujid, até geupeugah khutubah, na tawakaf seumén saboh sa keu ureuëng syik teuh, tawakaf seumén saboh sa keu masjid, nyan pahala geutanyoe meugalir sampai uroe kiamat. Sampai hana soe peugah-peugah wakaf busoe. Sehingga wakaf seumén ka lagée ayat. Rata teumpat seumén aju-aju wakaf. Na DO seumeujid, 5.000 boh sa seumén. 7.000 boh sa. Busoe, meusimete that. Taneuk peubloe seumén tacok busoe hanjeuet. Hanjeuet tuka. Hai na meudeh tatuka aju. Hai seumén, seumén seumeujid. Nyoe tanyoe hana tapaké seumén. Talakée busoe bak toko busoe nyan. Tacok busoe tatuka ngon seumén, jeuet. Jeuet ngku. Tapi kon wakaf. Taneuk peugah rumoh tadi u seumén. Nyan jeuet cok. Jeuet cok gorden-gorden. Tapi meunyoe wakaf maté. Bék salah-salah tapeubuet. Nyan ka jeuet 'oh watée akhé ka ujong masalah lagée meunoe teuka ujong-ujong donya nyoe kan. Bak meupeujeuet-peujeuet. Kon lheueh buet, meujeungeut-jeungeut teuh. Ha, wéh-wéh teuh na. Ha, jih meunyoe nyang beutôi aman teuh. Meunyoe teukeudi tapeubuet nyan, nyan, nyan kon, nyan meubeban. Meunyoe tapeubuet saboh huköm meubeban, nyan ka payah jak teumanyong bak gurée. Yang selesai, yang bisa menyelesaikan masalah. Ha. Nyan hai mat ngon musyawarah gampông. Ha. Teutap mandum beungon ahli. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Na sidroe ureuëng geumeugurée ngon gurée agam. Ureuëng peue? Na sidroe ureuëng geumeugurée ngon gurée agam. Berarti nyoe ureuëng inong, ha? Ya. Hai dari bahasa nyang pat. Na sidroe ureuëng geumeugurée ngon gurée agam. Nyoe ureuëng inong. Sabab meunyoe teukeudi teubaliknya, na sidroe ureuëng geumeugurée ngon gurée inong. Meunyoe sabe-sabe inong, hana geukheun kah? Ha. Bak saboh saat, gurée agam nyan, Ereh, eh? Lagée teujalok. Bak saboh saat, lé gurée agam nyan neumeukawen ngon ureuëng inong teuseubut, ngon murit lah. Meunyoe aneuëk inong nyan han geutem, Pakon man? Kok brok wakai sinong nyan? Igoe jak mita lakoe teungku jih ngon teungku droe han item. Nyang geupeugah lé Abu Kuta nyan kon ureuëng agam nyang rugoe, inong nyang bangai. Tapi nyang kubri buet nyan tapulang bak jodoh, ha. Nyang bék main-main perasaan lah. Ureuëng inong nyan han geutem, nyan kiban Abiya. Hai peue-peue ka tanyong bak lôn. Kiban kujaweueb gobnyan. Nyan kiban Abiya, hom keuh. Peue keuh aneuk inong teuseubut na geukira teumeureuka ngon gurée hambo barang. Bék lah, beuikhlas tanyoe taseumeubeuet. Meunan cit tanyoe murit beuikhlas taék beuet. Jadi sidroe gurée ka geupeubuet aneuk murit, tiba-tiba lé gurée nyan teugeungieng aneuk murit nyan meuhi ju. Meuhi ju ureuëng inong salihah. Nah. Baru geutanyong, "Hai Teungku, idroe neutem, lôn jeuet keu Teungku Imum droeneuh." Nyan meunyo inong han sép deungoe ijaweueb, "Teungku, lôn ka lheueh kuseumayang." Lagée tanyong. Ya tanyong, geutanyong, "Hai, hai, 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 idroe neutem, lôn nyoe jeuet keu imum droeneuh." Nyan jih hana muphom geujaweueb, "Teungku, lakée meu'ah, lôn ka lheueh kuseumayang." Ataupun lôn teungoh jeuet kuseumayang. Padahai kon imum nyan nyang maksud, ék neutem droeneuh, beujeuet keu peurumoh lôn. Dudoe ka geupeugah lé ureuëng inong nyan, "Hai Teungku, lôn hana kuteungoh jaweueb. Nyang kubri buet hana jadeh, meuweueh treuk gurée." Nyan gurée meunyo weueh, jak beuet lom, bék ilée seumeubeuet. Teukeudi meunyo gurée nyoe weueh geuh, gara-gara murit geuh hana jadeh jeuet keu peurumoh geuh nyan, meuhana teugeutem seumeubeuet lé. Ngambek. Ka geujak peusahom peugitiah bak geuh nyan. Nyan pih tatanyong, nyang yue seumeubeuet droeneuh soe? Pat na beuet barokon? Ét na kitab neubeuet, meunyo lagée nyan cara neucok keusimpulan Teungku, riwang lom u dayah, neumé kitab saboh mantong. Bék raya that, neumé kitab Akidah Islamiyah cibaca lom. Kitab Tauhid Akidah Islamiyah mantong. Artinya, terimalah keputusan Allah. Nah, jadi dalam jodoh nyoe, jodoh meunyo jadeh, jodoh. Tapi bék na bahasa-bahasa, nyan meunyo teukeudi hana katem meunikah ngon lôn, hareuem ileumé lôn donya akhirat. Meunyo na gurée model nyan, neupeuturi bak lôn, keuneuk foto, keuneuk peuék bak Facebook. Jeuet meunan, hana ikhlas. Teuma nyang gét meunoe, ho, ho Teungku inong-inong. Nyang gét, meunyo teukeudi idroeneuh, gurée droeneuh nyan ureuëng agam, neutanyong ju. Idroeneuh Teungku neutem, lôn nyoe jeuet keu peurumoh droeneuh. Bék tatulak, Teungku. Meunyo teukeudi linto geutanyoe nyan gurée ataupun ureuëng seumeubeuet, hai meunyo teukeudi kon jodoh lagée tapeugah bunoe. Teutapi kiban tapeugah, nyoe lakée meu'ah, beurayeuk that, mungkin salah-salah, salah beda-beda cara taseumiki, beda pemahaman. Nyang lôn neupeugah lagée nyoe. Oh, linto geutanyoe nyan meuseue gobnyan, teungku gobnyan. Tapi teutangieng kehidupan, mungkin hana sempurna, ka pulan, ka pulin, hana masa depan, pura-pura lagée bahasa uroe nyoe. Jameun kan, nyoe beujeuet keu meunemat lôn pribadi lôn. Meunan cit tanyoe meunyo jeuet keu saran. Dalam kitab Sirajut Talibin, na sidroe ureuëng agam neujak meungadu bak Hasan Al-Basri teuntang piléh jodoh aneuk. Gobnyan na trok linto barô u rumoh, geukôb jai ka. Aneuk dara geutok saboh, geuneuk peukawen, hana mungken keu mandum ureuëng. Na trok linto barô ngon pukon, aneuk ngon geuh. Na trok syedara ma geuh. Na trok syedara ayah geuh. Mandum jak lakée aneuk dara nyan, hana geutuho taju ureuëng agam nyan. Geutem ngon ureuëng jih hana mangat ngon ureuëng jih, geutem ngon ureuëng jih hana mangat ngon ureuëng jih. Ngon sabe-sabe meukat geupinah, gobnyan saudagar. Meunyo han geutueng aneuk toke jih, icok barang pulang. Meunan-meunan lah, hai geupike geubeudôh gobnyan geujak atra sama, bak Hasan Basri. Di antara nyang trok-trok calon linto barô aneuk, ada salah seorang pemuda, dia itu yatim piatu. Dia tak punya keluarga. Hidupnya sebatang kara. Tugasnya siang dan malam, nyang deuek bak ureuëng ka seumeujid keudroe. Artinya geukeureuja ala kadar, na makanan ka geupajoh, meunyo na makanan bacut geupajoh, hana meudeh-meudeh that. Hai ureuëng tari. Keukurangan gobnyan hana saban ngon ureuëng laén, gobnyan hana sempurna lagée gob. Gobnyan jeuet takheun khadim ilmu. Gobnyan khadim ilmu agama. Gobnyan khadim masjid. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Hai Teungku, hai Gurée, na sidroe treuk calon meulintée lôn, aneuëk muda, ijih hana keureuja, hana sapeue, tapi seumeubeuet-seumeubeuet lôn kalon na." Buet i, lôn kalon seumeujid nanggroe. Peurunoe-peurunoe ureuëng nyan. Ibeuet droe, ibadat. Nyang teuh lôn cok, ka mumang lôn nyoe. Geujaweueb lé Hasan Basri, "Meunyoe neutanyong bak lôn lagée ceurita droeneuh, saya hari ini punya keputusan dan inilah yang saya impikan," kheun Hasan Basri. Peue? Meunyoe teukeudi lôn na aneuëk dara lôn lagée aneuëk droeneuh, trok linto barô deungon bermacam-macam, calon jih bermacam-macam, sehingga ditentukan, diarahkan kita untuk memilih mana yang terbaik di antara yang datang. Meunyoe neutanyong bak lôn soe kupiléh keu meulintée, saya memilih yang terakhir. Nyang teuh nyang terakhir, nyang dom-dom i seumeujid, ilôn nyan kucok keu meulintée. Geujaweueb lé ureuëng agam nyoe, "Meunyoe nyan lôn cok keu meulintée lôn, ka musibah aneuëk lôn." Peue musibah? Bék ilée neuk bri keu aneuëk lôn keudroe that. Nyang keunan beda dua that. Nyan ureuëng nyang kaya-kaya jih, uroe nyoe kaya, singoh beungoh jeuet gasien. Ureuëng gasien, mangkang gohlom kaya keu sagai ka. Até ka kaya ka nyan meugasien reugop tu. Nyang taneuk peugah meunoe, geujaweueb lé Hasan Al-Basri, dia itu manusia yang bertakwa. Dia beribadah, dia mencari ilmu sepanjang masa. Geutarek ayat sikrek lé Hasan Basri, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang yang takwa kepada Allah, masalahnya dalam tanggung jawab Allah, rezekinya akan dimudahkan lé Allah. Meunyoe lôn na calon, lagée calon droeneuh, lôn peugah nyoe beutôi lé, jadi ibai-bai. Nak glah-glah teuh. Lheueh na beutôi nyan geubri laén lé Allah. Teuma hana tanoh peugah bak ureueng nyang gohlom geubuet. Meunyoe gohlom geubuet, neucit geucok péng nak seutôt haji lé. Insya Allah, meunyoe droe ka lheueh seutôt haji, geupeumudah cara lé Allah Taala untuk na raseuki keu ngon jak umrah. Ya Allah, neubri raseuki keu lôn keuneuk jak ikot manasik. Kon ikot manasik nyan bak manasik haji, keudéh Mekah kaya manasik nyan. Bak Ka'bah nyan kita manasik. Artinya tajak umrah nyan tajak kalon nyan. Ibadah umrah. Ureueng nyang ka rasa lé geukheun, nyoe lagèe nyan peubaji. Lheueh taseutôt haji, mudah raseuki geubri lé Allah. Ka na tanyoe péng untuk tajak umrah. Melakukan perbuatan yang diperintahkan, melaksanakan yang diperintahkan, akan Allah Taala mudahkan yang tidak mudah bagi, yang belum dimudahkan. Nyan kunci tanyoe that mangat bak tapahami masalah bacut-bacut. Meukiban taseutôt, tajak umrah laju ubé. Meunyo hana péng laén, taseutôt haji. Meunyo na péng laén, pulang bacut. Assalamualaikum, Abiya. Kami ingin menanyakan, apabila kita menginginkan, apabila kita menginginkan tidak banyak libur di dayah, namun keadaan kedua orang tua kita sedang sakit-sakitan, bagaimana caranya kita, bagaimana cara kita untuk mengambil sikap terhadap keadaan kita yang seperti itu? Nyan pertanyaan nyan, alhamdulillah, lôn pribadi salah seorang yang merasakan. Ya pun. Watèe Allahummaghfir lahu warhamhu wa ya. Maka gurèe-gurèe nyang na di dayah watèe nyan geubri saran bak lôn. Karena ayah hana soe teurimong, ilôn adék teungoh brat sakét, imak geujaga adék, ayah hana soe jaga. Watèe nyan lôn tanyong bak gurèe-gurèe, kiban lôn cok sikap. Neupeugah meunan. Ureueng chik berbakti, ileumèe pih peureulèe. Berbakti keu ureueng chik wajéb. Mita ileumèe wajéb. Maka tatanyong bak mak, tatanyong bak ayah. Teukeudi hai mak, hai ayah, droe ka sakét-sakét lagèe meunoe. Kiban lôn pucok sikap? Peue lôn duek di gampông lôn peungon droeneuh, ataupun kiban meunurot droeneuh? Geupeugah lé aneuk meutuah, bèk tajak pike keu lôn sakét inoe di gampông, ilôn keuneuk hurôh droe keudroe kuh. Idroe keuh ka beudôh tajak di beudôh dayah ka ék buet, bèk tinggai kitab. Tapi tanyoe trok dayah hana aman deungon ureueng chik, nyan Iblih. Nyan ka meujén. Sabab mak ka geupeugah, ayah ka geupeugah, ka riwang u dayah, hana payah kawoe, lôn jeuet urôh droe kuh inoe di gampông. Tapi tanyoe trok dayah susah. Ingat keu mak, eh, paih kawoe. Nyan bèk neupatéh. Ingat nyan bèk neupatéh, neuli. Iblih dikué ureueng laén. Insya Allah Taala na jalan keluar. Nyang bèk mita alasan, hai sakét, tabrak sakét, mumang gurèe nyan. Ha, bila, meunggah-meunggah, na gara-gara rubah. Hidayah pih hai kada. Ha, keu ngasih balasan, padahai ka sakét mak. Nyang beurota nyan. Eh, teungku peugah keunan woe ho ya, keunan woe peugah, ilôn mak, keunan sehat. Padahai keunan sehat keuh. Baroe na batuk keuh. Lhèe pue keuh bacut. Trok berita u dayah. Mak keuh kureueng sehat. Eh, dia peugah bak teungku, eh, teungku, mana brat lagi mak? Mudah-mudahan brat teungku. Nyan aneuk beurota. Mak teungoh sehat, na tapeugah sakét. Lagèe aneuk manyak kulét nyan. Oh, keunan ya. Keunan woe. Peubuet, nèk meuninggai. Padahai nèk nyoe dah meuninggai. Ipeugah nèk mati. Ngat na idi. Eh, bèk. Nyoe neutimang-timang dukung dua, bèk salah tajok sikap. Karena kesempatan tiga teuka. Ha, itulah teuka trép-trép tanyoe hai idi. Nyoe ka le-le tai gampông hai idi. Ha, meunyo tanyoe balong. Meunyo balong nyoe nyang beujadi kok. Meunyo droe na biasa kiban tajok sikap. Bau sakét. Kenapa sakét, man? Ureueng-ureueng lam donya sina sayang sakét. Berarti nyoe na sayang keu ureueng chik. Nyoe kuat beut karena sayang. Mana na di ureueng donya sakét? Mana tadi? Nyang boleh. Nyang malu. Nanti bercocok kayu, betul ni. Nah, tanyoe payah susah hom kadang-kadang. Ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, semoga sehat tadi, insyaallah, amin. Terima kasih, teuma droe. Teungku, lôn keuneuk tanyong, pat tanda seumayang geutanyoe ka meuri dalam makbul. Nyan lagèe tapeugah bunoe, berarti nyoe ka lheueh tajaweueb bunoe, na dua boh peutanyaan. Pat tanda seumayang ka geumeuli geuteurimong lé Allah. Makin bersemahyang, makin dekat dengan Allah, makin sadar kita banyak salah, itu bahagian daripada makbulnya sembahyang. Yang selanjutnya, nyoe ka habéh saboh treuk, dua boh treuk. Saya pernah mendengar, saya pernah bernazar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa saya, apabila saya dapat duduk di majelis taklim bersama Abiya serta dapat berfoto bersama Abiya, wah, kaya. Hana iman kawé model-model nyan. Saya bernazar, apabila saya sempat duduk di majelis taklim bersama Abiya serta dapat berfoto bersama Abiya, maka saya akan berpuasa nazar. Pertanyaannya, apakah Abiya bersedia? Bèk lé that pun nyang hana teungeut ulôn. Nyan anda dah kawin. Tapi iman. Hom tahu lé. Berarti maya uroe nyoe, nyoe ka jadi beuet, ka jadi beuet. Ka meurumpok beuet ramé-ramé hai tameudua-dua ya. Berarti na saboh treuk kabôi geuhnyan, "Ya Allah, meunyoe meurumpok lôn foto ngon Abiya, singoh kupuasa siuroe." Nabi pahala keu lôn yue, ngon putih tu. Ha, berarti meunyoe Nabi pahala puasa keu lôn baju nyan saja. Ha, meunyoe pakat lôn foto jeuet, bèk lakèe péng. Nyan péng gohlom na. Yang terakhir, Abiya, meunyoe sidroe murid na pernah disakiti hati gurèe. Tapi lheueh nyan na geulakèe meu'ah. Dan meu'ah, alhamdulillah. Peue na masalah mantong keubeurkatan, peue na masalah mantong keubeurkatan ileumèe murid tersebut. Insya Allah Taala, meunyoe gurèe ka beutôi geupeumaáh, lillahi taala, keubeurkatan itu akan kembali ada. Tapi meunyoe teukeudi gurèe tanyoe geulakèe geupeumaáh, bèk hana mangat, tapi lam até gohlom gleh. Mantong meutureh até. Itulah manusia. Walaupun tapeugah lagèe meunan, tapeugah meunoe, tapeugah meudeh. Itu manusia. Perasaan itu manusiawi. Keberkatan itu tidak akan pernah ada. Paih tanda ileumèe hana beureukat. Keubeurkahan nyang hana beureukat pat nyan. Tajak beuet, jak beuet laju. Buet geutanyoe, meugleh-meugleh ngon tabeuet. Nyang hana beureukat ileumèe. Di antara tanda ileumèe hana beureukat, tabeuet nyan dan jeuet, teutapi karena hana gèt hubungan tanyoe ngon gurèe, bahkan pernah tameudawa dan bungéh ngon geutanyoe, ka lheueh talakèe meu'ah. Cuman, geupeugah ka geupeumaáh. Nyan nyang ka geupeugah geupeumaáh, cit nyan. Kiban ka geutanyoe lé geukheun, ka neupeumaáh, ka neupeumaáh, lôn gurèe neupeumaáh, ka neupeumaáh. Ha, nyan tinggai ngon bèk lé. Ka lheueh geukheun lé. Nyan biasa spontanitas. Meunyoe peureugon, tanyoe jimeuet seumayang tahajud dudoe, ka beu-o seumayang. Nyan hana masalah. Payah peurintah beutôi. Meunyoe tateupat nyoe nyan masalah, ya talakèe meu'ah pakriban. Bila kita sudah terpanggil kembali untuk mengamalkan ilmu, nyan ka nyoe teupeu meu'ah. Tapi di hana gohlom. Bahaya, ya. Bèklah. Hampir tiga lagèe meu'ah, ya. Bulu-bulu tu. Jak, teurimong bok dak beurah. Teungku, neumeudoa keu lôn beugèt. Neumeudoa keu lôn beujroh. Neumeudoa keu lôn meunyoe teukeudi na bungéh-bungéh neupeumaáh. Maka itu adalah keberkahan, keberkatan yang na bak gurèe akan geubri lé Allah Taala keu geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.